En það áttu fleiri hundra ára afmæli í dag en jólaböllin hjá Vaffer, því hinn þjóðkunni bóndi og hestamaður Höskuldur Eyjólfsson á Hofsstöðum í Hálsasveit. Í Borgarfirði einmitt 100 ára í dag. Höskuldur landsþekktur hestamaður eins og stóðið hér við Hofsstaði ber reyndar fagurt vitni Hann var brautriðandi í reiðmennsku og að ná fram fallegum gangi í hestum, sérstaklega hinu sér íslenska fyrirbrigði, töltinu. Og Höskuldur hress eins og sjáum á þessum myndum þegar hann lagði af stað í 100 ára afmælisveislu sína sem sveitarfélagið í Borgarfirði hélt honum til heiðurs í dag. Og ekki vantaði hestana sinni uppi á veggjum og þar mátti einnig sjá marga verðlaunapeninga sem Höskuldur hefur unnið til á mótum ásamt syni sínum. Höskuldur minnist sérstaklega hestsins goða sem þrisvar í röð á 5 ára fresti vann til bestu verðlauna á héraðsmótum í Borgarfirði en í þá daga var óheimilt að veita sama hesti þau verðlaun nema á 5 ára fresti. Ég var með hann voða mikið á flestum kappreiðum og sýning og svoleiðis ákveðlega mikið og hann var einn alfrægasti hestur á Íslandi. Höskuldur man einnig eftir frostavetrinu mikla 1918. Svo var týnt allt til allar töskur sem návænlegt var í til að breyða ofennan svo yfir á nætunar. Og ég man alltaf eftir einu að þegar að mamma gekk frá seinast frá okkur Gimsonum að þá fór hún alltaf hún fór náttúrulega hátta og fór úr pilsinu sínu og lagði það svo efst ofan á svona til lítar okkur. Fyrir 4 árum var rætt við Höskuld í þættinum fólkið í landinu og þá brá hann sér á bak, reynslan leynir sér ekki og Höskuldur vann til fyrstu verðlauna á tíræðisaldri á landsmóti fyrir besta ásetu á hesti en sameiginlegur mikilfengleiki hests og manns kannski hans mesta gjöf til hestamanna fyrr og nú.